Nyan sebagai perbandingan uroe nyoe teungoh geupeugah keuadaan lé Allah Taala. Meunan cit, mulai daripada pemerintah, pejabat, nyang neukalon. Uroe nyoe nyang peureulée jaga hana ijaga lé, nyang hana peureulée jaga ijaga. Contoh, nyoe lom, ya hai. Masker na ureuëng jak razia, jelas? Jelas. Itamong rata jurông jak razia masker. Bak jalan idong jak razia masker. Nyang hana pakai masker watée keunong razia, 200 ribée denda. Beutôi? Beutôi. Sementara masker nyan adalah sesuatu propaganda yang tidak jelas. Nyoe malam nyoe dumnoe ramé droe keuneuk tanyong ilôn siat. Ci tunyok jaroe siat lam kawan nyoe. Soe sidroe nyang ék jamin masker itu beutôi-beutôi alat penyelamat daripada corona? Tunyok jaroe. Soe keu jeuet tunyok? Meusaboh tan soe keu jeuet tunyok. Pakon? Memang tidak jaminan. Hana meurusan ngon masker. Leubeh-leubeh nyan masker nyan beutateupeue taproduk peunyakét nyang hana. Pakai masker, produk peunyakét nyang gohlom na. La ilaha illallah. Uroe nyoe sengaja dipeugét masker nyang tubai-tubai dibagi keu aneuk miet u rumoh sikula. Nyoe. Nyoe. Masker nyang dipeugét keu aneuk miet u rumoh sikula leupah tubai-tubai dijok. Beutôi? Beutôi? Supaya aneuk geutanyoe geubagaih woe bak Allah. Mandum. Rakyat Indonesia dikeuneuk poh deungon masker, ineuk tuka ngon bansa Cina keunoe Indonesia. Cina han lé teumpat ipat ka miliar ureuëng. Maka Indonesia dikuasai lé Cina. Diyue poh ilée bansa Indonesia deungon beumacam cara, supaya awak jih ngon jeuet peupeunoh Indonesia. Nyan masker. Pakon lôn tuan peugah nyan masker taproduk peunyakét nyang gohlom na? Ah, deungoe agama. Deungoe rot agama, Teungku, deungoe, bék bangai, bék ék peungeut. Bék ék dipeungeut geutanyoe lé ureuëng teubangai di dunia. Hai. Neusikalon dalam kitab Adab Makan, Adab Minum, hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geutanyoe watée tajieb ié geubi peuleueh nafah lam glah lé Nabi. Pajiek bangai-bangai that lé droeneuh sinoe di tateumayang sapeue han seuôt. Pakon teunginggi that lé droeneuh sinoe. Palak teuh hai, lôn jamé droeneuh deungoe beugét. Nyoe supaya ngon na adab, teungoh-teungoh ngon na adab watée trok ureuëng laén. Nyoe lôn hana si, lôn Pidie nyang sabot. Meunyoe trok ureuëng Aceh Utara, deungoe. Hai. Sidroe jamé geutanyoe dijak bak geutanyoe. Watée trok jamé keunan bak geutanyoe, peue nyang jitanyong bak geutanyoe hana taseuôt. Atawa geutanyoe tameujamé bak gob. Deungoe beugét. Tanyoe tameujamé bak gob. Watée trok bak rumoh gob, peue nyang tatanyong bak ureuëng po rumoh, tan seuôt sapeue ngieng watée-watée. Na sakét até? Ma pakon sidroe hana punyueng lôn teumanyong malam nyoe? Nyan ka meurasa. Tapi meuhana teupeunyata lagée nyan, hana teupeu-sapeue droeneuh duek, droeneuh meunan-meunan. Maka payah peumunyum, payah peumunyum. Bék lé han salah kan? Oh, supaya ngat beurubah. Nyan tujuan ngat beurubah. Ngat na iéleumé malam nyoe, ngat na iéleumé. Ha, hai. Rasulullah dalam adab makan, adab minum. Watée tajieb ié, geubi peuleueh nafah lam glah? Han, neueu geularang. Han jeuet peuleueh nafah lam glah teungoh jieb ié. Payah peutheun nafah, neueu. Nyang keudua, deungoe lom. Bu seuuem. Peureulée keu bagah leupie taneuk pajoh. Jeuet pruh. Han geubi cit lé Nabi. Masya Allah. Nyoe ngon agama koh. Pakon? Pakon han geubi peuleueh nafah lam glah? Pakon han geubi pruh bu seuuem? Karena nafah geutanyoe nyang teubiet dari idong, nyan ka meungandong peunyakét, Teungku, ata teubiet dari dalam. Sabab awaknyan watée tatarek bunoe nyang gleh, watée teubiet ka kuto, ka meungandong keumeun. Maka bék lé peuleueh lam glah, bék tajieb ata tasot. Jelas? Jelas? Meunan cit han geubi pruh bak bu. Bék meukumat lé keumeun nyan keudeh bak bu, bék pajoh ata tasot. Jelas? Ah, ya hai? Pakai teuh masker, nyan pakai masker. Tôb idong, tôb babah-babah bum sigoe. Nyoe beutôi. Ah, meunyo tatôb babah mantong hana tatôb idong, nyan meunyo tatamong bak bank dan tatamong bak rumoh sakét, iprotes. Itu tidak benar cara pakai masker, salah itu. Nyoe, nyoe. Kiban cit nyang benar, nyan itarek lé jih. Siap tôb idong-idong babah-babah bum sapat. Peue tujuan? Nyang iteubiet lam idong dihirup lé babah. Nyang iteubiet lé babah iteubiet dihirup lé idong. Ata tasot, ata tasot, ata tasot, tahirup tanyoe ata tasot. Geutanyoe nyang na geujala paru-paru, Teungku, pakai masker, tahirup ata tasot. 4 uroe pakai masker. Insya Allah, uroe keulimong, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Bék mayang bahaya masker. Geutanyoe nyang na geujala-geujala jantong nyan lom, pakai masker. Insya Allah, 3 minggu lheueh tapakai masker, uroe keunam tanyoe tawoe bak Allah, insya Allah. Maka, dum doktor-doktor ahli ka lheueh ipeugah, hana peureulée pakai masker nyang hana sakét. Bahkan pakai masker nyan jeuet keu infeksi, membahayakan. Teumasok ka lheueh peuteubiet pernyataan Menteri Kesehatan. Jelas? Jelas. Menteri Kesehatan pernah mengeluarkan pernyataan, tidak perlu pakai masker yang tidak jelas sakit, yang tidak positif, karena membahayakan. Masya Allah. Uroe nyoe dipaksakan aneuk miet pakai masker mandum sakét hana sakét. Nya beutôi, beutôi. Peue tujuan? Peue tujuan? Maka beumuphom, bék ngieng-ngieng. Kah. Teuma kiban cit Teungku, lawan. Nyan. Diyue lé gugus tugas. Na tom neubaca SMS gugus tugas? Na, kiban ituléh, lawan corona ituléh. Nyan. Peue nyang diyue lé corona, bék patéh, lawan. Jelas? Jelas? Diyue lé corona pakai masker, lawan, tidak pakai. Jelas? Diyue lé corona, hai bi peusaho-saho ureuëng peugét dakwah, lawan, peugét dakwah. Jelas? Diyue lé corona, dong ureuëng lam seumeujid simeter-simeter berjamaah, lawan, dong beurapat. Jelas? Nyan ureuëng patuh peurintah gugus tugas, tanyoe hana menyalahi. Maka beucarông bak membaca, beucarông. Bék baca SMS gugus tugas meuapui-apui, tapi pakai masker. Oh, pakai masker nyoe tapeumanja corona. Hana meujan abéh, hana meujan. Jelas? Uroe nyoe gob mantong donya, hana lé masker. Hana lé larangan meusaho-saho ureuëng, gob mantong donya. Tok saboh teuk Indonesia, bangai abeudo paté. Ah, toh peugah lé. Ka. Uroe nyoe nyang peureulée razia, hana razia, nyan nyang cukup gawat. Toh, nan turi, nan turi. Hah? Aneuk geutanyoe SMP, SMA, dum rata keudè kupi poh 2 malam tan diwoe dum u rumoh nyang meu'en judi ngon wifi. Jelas? Judi chip. Dum ma, dum yah uroe nyoe hana geuteupeue sapeue gobnyan. Aneuk kai meujudi lam peungeuh. Baroe jéh na udeb judi. Pat lam lampôh soh lam uteuen. Payah som-som. Uroe nyoe hana lé som judi. Nyan HP ubé-bé tapak sipatu sapo neubloe keu aneuk. SMP, SMA. Poh 2 malam gohlom woe u rumoh. Hana ma meusaboh jak mé kayèe seutôt aneuk. Hana yah meusaboh jak mé kayèe seutôt aneuk. Pat keudè kupi teuh teungoh iduek imeujudi. Hana meusaboh. Ingat! Nyan hai? Nyan chip yang dicipta lé Cina dalam game judi tersebut jelas-jelas hareuem tolen. Walau dibungkôh ngon ija meuh, ék, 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 ék. Ata ék uroe nyoe watèe bungkôh ngon ija meuh, tanyoe ngon ija bungkôh teupeungaroh. Watèe lheueh taploh ka lé meulabô muka, ka lé meupép-pép, ék. Toh contoh teungku ék ibungkôh ngon ija meuh, nyan hai? Nyan chip nyan judi, ituléh beuseudeukah. Muphom, muphom? Ituléh bak chip beuseudeukah. Seumeuntara nyan tolen judi. Droeneuh ma, droeneuh yah, nyang gohlom peureunah neujak seutôt aneuk dimeujudi, gohlom peureunah susah aneuk ka imeujudi, gohlom peureunah neubri peulajaran keu aneuk ka imeujudi, nyan ma ngon yah nyang na aneuk ka imeu'en chip, insya Allah ma ngon yah nyan asoe nuraka, daiman, abadan, abadin, hana teungoh, hana meurusan ngon le seumayang, hana meurusan ngon le puasa, hana meurusan ngon le zikir. Insya Allah. Titék, ubé boh soh kuboh titék. Beutôi Teungku? Ha, inoe deungoe hadis, inoe deungoe hadis, deungoe hadis. Ha, bèk mayang, bèk mayang. Lôn kon haba lôn, kon haba lôn. Peue neukheun lé Rasulullah? "Man la'iba bi syatranji," deungoe lé. "Ka'an ghasala yadahu bidamil khinziri." Peue makna? Sibarang kasoe meu'en-meu'en deungon catur, game, deungoe beugöt. La'iba nyang geumaksud lé Rasulullah di sinan, meu'en keu gura-gura, meu'en pura-pura, kon meu'en judi. Peuhabéh watèe bak hana manfaat untuk donya akhi, nyan makna la'iba. Sibarang kasoe dimeu'en-meu'en pura-pura deungon catur dan game, ka'an ghasala yadahu bidamil khinziri. Seolah-olah tangannya itu sudah dicerlupkan ke dalam darah babi. Sigoe teuk lôn boh makna ngon basa Aceh. Soe toh kadang-kadang peunalom nyoe hana trok basa Indonesia. Saboh kapala dah hana trok peugah lé, hana trok peugah lé. Sibarang kasoe meu'en-meu'en deungon catur game, nyan desya jih lagèe jaroe ka lheueh taceureulob lam darah bui. Muphom? Nyan meu'en pura-pura, kon meu'en bit-bit, kon meu'en judi. Teuma óh lheueh tameu'en game, tagabong ngon judi lom kiban huköm Teungku, nyoe miseue. Ka tagabong ngon judi, game bersama dengan judi kiban huköm. Meunyoe game nyan ka tagabong deungon judi, nyan kon jaroe ka taceureulob lam darah bui, kon. Peue cit, insya Allah ureuëng-ureuëng ka jeuet keu bui. Beurarti apabila ka jeulaih dimeu'en game dan judi chip, nyan beurarti ka sah ureuëng nyan tahôi hai bui. Na jeulaih? Hai, na jeulaih? Supaya ngon hati-hati. Droeneuh ma, droeneuh yah. Deungon gara-gara HP na hawa aneuk-aneuk jeuet keu bui? Hah? Meunyoe hana, tamat SD, aneuk miet uroe nyoe, bèk lé jak intat bak SMP, SMA lam gampông. SMP, SMA lam gampông ka jeuet peumaté keudeh. Oh, ma paih keu rumoh sikula na peugah haba. Ka meuramah. Nyoe rumoh sikula peue lé? Hah? Oh, SD jeuet. Ha, SD jeuet. Kon bèk trok haba rot, watèe kuhawa lôn hana rot, hana rot kulingkeue. SD jeuet jok lam gampông, tamat SD, bèk lé jok SMP lam gampông. SMP lam gampông, SMA lam gampông, bah maté keudeh. Ho cit kumè aneuk, jak jok u dayah-dayah terpadu nyang na sikula SMP langsung. Jelas? Jak intat aneuk bak rumoh beuet. Keudeh bak pesantren terpadu. Sideh keubah aneuk mak meutuwah. Meunyoe peureulèe beuseulamat aneuk neuh dari fitnah nyang teungoh meurajalela uroe nyoe di bumoe nyang fana nyoe. Ingat, uroe nyoe propaganda HP memang dirancang lé pemerintah Republik Indonesia pungo untuk peuanco generasi bangsa Indonesia, leubeh-leubeh Aceh, supaya ngon jiôh deungon agama Islam. Ingat, toh bukti, deungoe bukti. Uroe nyoe dipeumanja aneuk miet sikula belajar melalui HP. Beutôi? Beutôi? Sementara dum ureueng chik meurasa susah watèe aneuk miet ka dimat HP. Jelas? Teuma watèe uroe nyoe di rumoh sikula ka diwajibkan belajar melalui HP, tanyoe ureueng chik ka pasrah. Nyoe. Beutôi? Watèe ka gèt meukumat aneuk geutanyoe ngon HP, nyan inoe. Ipeutamong teuk peunyakét lam HP. Aneuk geutanyoe ka meukumat ngon HP, han jipisah lé. Ipeutamong teuk peunyakét. Jeuet tarumpot HP bak jaroe aneuk. Na nyang ipoh ma hai. Di Aceh Utara. Na nyang ipoh ma gara-gara geucok HP bak jaroe lé ma. Allah, Allah, Allah. Pakon? Aneuk geutanyoe ka meukumat deungon HP. Meureuloh teuk aneuk miet. Nyoe program Republik Pungo untuk generasi bangsa. Na sakét até, nyoe haba, na sakét até. Kon meunyoe na sakét até, jeuet meuurusan keu siat, ataupun keunoe teumanggong lagèe nyang ka teujadi meusaboh nyan. Saboh hon takalon uroe nyoe teungoh top-top teungku dakwah ateueh panggong. Ya kan? Ya kan? Ah, di Pulau Jawa, padum teujadi. Itak teungku dakwah ateueh panggong, itop teungku dakwah. Di Aceh juga, 12 Rabiul Awal. Teujadi ditop teungku dakwah singkil. Singkil, singkil. Allah, Allah. Ah, nyoe malam nyoe Teungku Din Crih. Peue na kreman, na kreman kadang yue atop Teungku Din Crih. Tulông jak aju keunoe ateueh panggong, kupreh, kupreh. Hai dah pike lé uroe nyoe keu masalah cukôp that dahsyat ka. Maka mak, abu, aduen adoe syedara bandum asoe syeuruga. Peuseulamat generasi nyang uroe nyoe teungoh sangat-sangat dahsyat melalui HP. Aneuk geutanyoe ka dikorbankan agama dan dikorbankan moral. Geutanyoe ma, geutanyoe ayah, meunyoe bit hana teungoh peuseulamat, nyan han seulamat. Hai, hai. Droeneuh ma, droeneuh yah. Deungon gara-gara hana neujok aneuk u pesantren, aneuk droeneuh bunoe dimeu'en game. Nyan ma ngon yah lôn peugah bunoe asoe nuraka hana teubiet tu. Nyoe, nyoe, nyoe. Lôn peuglah utang, lôn peuglah utang. Supaya bèk timbul tanda tanya. Nyoe Teungku, inoe kalon hadis Rasulullah saboh teuk. Kalon hadis Rasulullah saboh teuk. Peue neukheun lé Nabi? "Lam ajid zamban a'zama min jahli ahlihi. La yalqallaha ahadun yaumal qiyamah bi zambin a'zama min jahli ahlihi." Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Peue makna? Rasulullah neukheun, "Tidak ada dosa terbesar di atas yang besar," kata Rasulullah. "Lam ajid zamban a'zama." Muphom, muphom, muphom. Hai, muphom? Nyoe bahasa Arab. "Tidak pernah aku dapat dosa yang terbesar dari yang besar, selain daripada dosa jahé keluarga." Kheun Nabi. Dosa jahé aneuk ileumèe agama tan neujok jak beuet. Dosa jahé cucoe gara-gara bangai ma ngon yah. Nyan dosa, nyan dosa terbesar daripada dosa paling besar. La yalqallaha ahadun yaumal qiyamah. Tidak bakal masuk syurga, tidak bakal bertemu dengan Allah orang yang mati membawa dosa terbesar, yaitu jahil keluar. Masya Allah. Hai, hai. Makna tidak pernah bertemu dengan Allah berarti tidak pernah masuk syuru. Karena pakon? Geutanyoe nyang pernah kalon Allah Taala lheueh geuyue sujud sigoe geuyue beudôh. Watée geuyue beudôh, nyang disinan geupeuleumah droe geuh Allah, keulezatan nyang luar biasa. Keujadian lagée nyan peue lam syeuruga, peue lam nuraka? Peue lam syeuruga, peue lam nuraka? Lam syeuruga. Lam nuraka na geupeuleumah droe geuh Allah? Tidak ada. Berarti peue muphom? Makna tidak pernah bertemu dengan Allah. Berarti ureuëng nyan hana pernah tamong syuru. Masya Allah. La haula wala quwwata illa billah. Maka mak, abu, aduen-aduen syedara bandum asoe syeuruga. Mari renungi asoe dakwah malam nyoe. Meunyoe na peureulée seulamat dunia dan akhirat. Meunyoe na peureulée droeneuh jroh bak Allah dan jroh di sinoe donya, ubena haru-hara hana geubi lé Allah keu geutanyoe. Mari asoe dakwah malam nyoe, pasoe dalam dada, renungi deungon sempurna dan hayati, amalkan. Insya Allah dakwah malam nyoe geubri manfaat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Leubeh dan kureueng ulôn tuan lakée meuáh. 2 jeuem leubeh kureueng ulôn tuan dikeue droeneuh, ka jeuet neuleueng jaroe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, deungon beureukat kamoe peurayeuk uroe lahé Nabi Droen, ya Allah. Ubena kamoe nyang hadir bak dakwah malam nyoe, inong agam tuha muda nyang seulamat sampoe akhé nyang hana woe nyoe, ya Allah. Neupeuseulamat iman lé Droen, ya Allah, watée kamoe woe bak Droen, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, deungon beureukat kamoe peurayeuk uroe lahé Nabi Droen, ya Allah. Ubena kamoe nyang hadir bak dakwah malam nyoe nyang seulamat sampoe akhé nyang hana woe nyoe, ya Allah. Neubri, ya Allah, beumeuteumeukeun kalimah la ilaha illallah watée kamoe woe bak Droen, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, deungon beureukat kamoe peurayeuk uroe lahé Nabi Droen, ya Allah. Ubena kamoe nyang hadir bak dakwah malam nyoe nyang seulamat sampoe akhé nyang hana woe nyoe, ya Allah. Neubri, ya Allah, beujeuet keu asoe syeuruga Droen, ya Allah. Neupeuwajéb tuboh kamoe tamong lam syeuruga Droen, ya Allah. Neupeuhareuem tuboh kamoe tamong lam neuraka Droen, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, deungon beureukat kamoe peurayeuk uroe lahé Nabi Droen, ya Allah. Neupeuseulamat kamoe, ya Allah, dari ubena haru-hara malapetaka nyang ka teudong-dong dikeue kamoe teungoh ipreh kamoe hana treb lé, ya Allah. Dan neupeuseulamat aneuëk cucoe kamoe, ya Allah, dari ubena fitnah dan propaganda nyang akan dirasakan lé awaknyan leubeh dahsyat daripada kamoe rasakan uroe nyoe, ya Allah. Meulikot kamoe nyang tuha-tuha nyoe meuwoe bak Droen, ya Allah. Kamoe meukeubah dua lhée boh sapoe aneuëk cucoe kamoe bak Droen, ya Allah. Hana pat laén kamoe seurahkan keucuali bak Droen, ya Allah. Neupeuseulamat lé Droen mandum aneuëk cucoe kamoe, ya Allah. Neupeujeuet aneuëk cucoe kamoe seulaku mujahidin mujahidat fi sabilika, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, deungon beureukat kamoe peurayeuk uroe lahé Nabi Droen, ya Allah. Neupeuseulamat kamoe dari peunyakét demi peunyakét nyang teungoh meurajalela di bumoe nyang fana nyoe, andai kata peunyakét nyan na neukirém lé Droen, ya Allah. Atau apabila peunyakét nyan hana, ya Allah, atau na ka hana lé, ka gadôh ka barô jih, ya Allah. Kamoe meulakée bak Droen, ya Allah, ubena ureuëng nyang peuudeb-peuudeb peunyakét korona, ubena ureuëng nyang pujoe-pujoe peunyakét korona, Ubena ureuëng nyang memanfaatkan peunyakét corona demi eumpeuen takwa, demi untuk agama Islam beuhanco gara-gara dipiya-piya ngon corona, ya Allah. Maka ubena ureuëng nyang memanfaatkan corona untuk peuhanco agama Droen, ya Allah, ureuëng nyan kamoe lakée bak Droen, ya Allah, neupeubinasa, ya Rabbal Alamin. Neupeubinasa, ya Rabbal Alamin. Neupeubinasa, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, deungon beureukat kamoe peurayeuk uroe lahé Nabi Droen, ya Allah, neukirém peumimpin keulayi keu kamoe Aceh, ya Allah. Peumimpin nyang seutia keu agama Droen, ya Allah, nyang seutia keu bansa Aceh, ya Allah, nyang seutia keu tanyoe Aceh, ya Allah. Peumimpin nyang ék puwoe keulayi baldatun thaibatun wa rabbun ghafur nanggroe Aceh lagée masa Iskandar Muda. Kamoe lakée bak Droen, ya Rabbal Alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Na nyang sakét até. Sigoe teuk ulôn tuan tanyong seuleusai ngon Allah Taala. Na nyang sakét até? Alhamdulillah, masya Allah. Pane sakét até teuma, kareuna hana pajoh campli pane keueung. Ureuëng carông deungoe haba mandum neubri lé Allah. Apabila na sidroe dua nyang sakét até, tulông maaf meumaafkan malam nyoe, supaya bék jeuet keu utang, bék sampai payah tambayeue-bayeue singoh di akhirat. Lôn jak bak droeneuh malam nyoe, kon lôn jak meuutang. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bacut keumeubeuet keupada seluruh pemuda nyang mantong na bak keudè, nyoe bèk lé neuwoe, kareuna buet nyoe gohlom seuleusai. Sigoe treuk keumeubeuet keupada seluruh pemuda nyang na bak keudè, nyoe tulông jak keunoe rumoh sikula yue, mangat tapeubeurèh nyoe yue, kareuna singoh na sikula aneuk miet. Jumlah sumbangan malam nyang mulia nyoe 854 ribèe rupiah. 854 rupiah.